ខ្ញុំមានព័ត៌មានមួយដែរមកពីខាងខេត្តបន្ទាយមានជ័យក្រុងប៉ោយប៉ែតសង្កាត់ប៉ោយប៉ែតភូមិច័ន្ទគិរីព័ត៌មាននេះទូការតវ៉ារវាងប្រជាពលរដ្ឋនិងអាជ្ញាធរភូមិភ្នាក់ងារយើងនៅនោះលោកសាមឌីគាត់បានផ្ដល់មកអញ្ចឹងខ្ញុំមុននឹងខ្ញុំនិយាយព័ត៌មាននេះខ្ញុំជម្រាបអស់លោកស្រីប្រជាពលរដ្ឋឬក៏មន្ត្រីពាក់ព័ន្ធបើការផ្សាយព័ត៌មាននៅថ្នាក់កណ្ដាលយើងមិនពិតមិនត្រឹមត្រូវតាមរយៈការផ្ដល់ព័ត៌មានពីភ្នាក់ងារយើងមកគឺលេខទូរស័ព្ទពីរខ្សែរត់នៅនឹងស្រាប់ហើយលោកអាចទេមកនិយាយមកកុំធ្វើដោយប្អូនម្នាក់មិញអញ្ចឹងគឺពួកខ្ញុំមិនអាចទទួលយកបានទេហើយពួកខ្ញុំរងចាំក្នុងការបំភ្លឺត្រឡប់ទៅវិញនេះខ្ញុំសូមជម្រាបតិចថាព័ត៌មាននេះគឺភ្នាក់ងារខ្ញុំឈ្មោះសាមឌីចង់បានលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំឲ្យលេខទូរស័ព្ទទៀតគឺគាត់ផ្ដល់ព័ត៌មាននេះមកគាត់ប្រហោះហើយខ្ញុំក៏សួរនាំគាត់ខ្ញុំក៏ថាអញ្ចឹងយើងនឹងយកមកផ្សាយនៅថ្នាក់កណ្ដាលអញ្ចឹងព័ត៌មាននេះពិតឬមិនពិតត្រឹមត្រូវឬមិនត្រឹមត្រូវលោកអញ្ជើញទូរស័ព្ទមកពីខ្សែមកថ្នាក់កណ្ដាលយើងមកដើម្បីបំភ្លឺត្រឡប់ទៅវិញឬក៏ប្រាប់ថាព័ត៌មាននឹងវាអញ្ចេះអញ្ចេះទេកុំធ្វើដូចប្អូនម្នាក់មិញគឺយើងមិនអាចទទួលបានទេខ្ញុំហៅប្អូនចុះតែសម្ដីគាត់អសរោះណាអញ្ចឹងព័ត៌មាននេះគឺប្រជាពលរដ្ឋជាង40គ្រួសារទូការតវ៉ាជាមួយអាជ្ញាធរភូមិច័ន្ទគិរីលោកសេងចន្ទឌីមេភូមិនិងលោកចិនកឹមសានជំនួយការភូមិច័ន្ទគិរីគឺប្រជាពលរដ្ឋជាង40គ្រួសារផ្ទុះការតវ៉ាអំពីការបែងចែកដីលំនៅឋាននៅភូមិច័ន្ទគិរីសង្កាត់ប៉ោយប៉ែតក្រុងប៉ោយប៉ែតខេត្តបន្ទាយមានជ័យលោកសាមឌីភ្នាក់ងារប្រចាំខេត្តបន្ទាយមានជ័យបញ្ជាក់ថាប្រជាពលរដ្ឋជាង40គ្រួសារគឺនាំគ្នាទៅរស់នៅលើដីអតីតរបស់កងពលលេខ12ដកចេញហើយតុលាការចេញដីកាហាមឃាត់ទុកជាដីសម្បត្តិរបស់រដ្ឋប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្ររស់ទៅរស់នៅក៏លក់ទិញតគ្នារហូតជាង10ឆ្នាំហើយចំពោះការលក់ទិញគឺលោកចិនកំសានលោកចិនកំសានជាជំនួយការភូមិច័ន្ទគរីជាអ្នកទទួលស្គាល់លើលិខិតឯកសារលក់ទិញរបស់ប្រជាពលរដ្ឋកន្លងមកឥឡូវដីមានតម្លៃក៏ចេញមុខមានម្ចាស់ដីខ្លះមានប្លង់កម្មសិទ្ធិជន់លើដីប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅជិត10ឆ្នាំកន្លងមកលោកសាមឌីបញ្ជាក់ទៀតថាប្រជាពលរដ្ឋបានផ្ទុះការតវ៉ាសុំសិទ្ធិស្របច្បាប់គឺអាជ្ញាធរភូមិសង្កាត់ផ្ដល់ជូនត្រឹមតែទំហំ5ម៉ែត្រគុណនឹង20ម៉ែត្រកាលពីមុនប្រជាពលរដ្ឋមានក្បាលដីតូចចាប់ពី10ម៉ែត្រឡើងទៅឥឡូវអាជ្ញាធរចេញមកបែងចែកដីរដ្ឋគឺគ្មានកម្លាភាពនិងគ្មានយុត្តិធម៌សម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្រទេដែលគាត់រស់នៅលើដីនេះវាជិត10ឆ្នាំទៅហើយបើអាជ្ញាធរបែងចែករបៀបអញ្ចឹងជួនណាវាផ្ទះគាត់ធ្វើដល់ធំជាង5ម៉ែត្រលើដីហ្នឹងត្រូវតែកាត់ផ្ទះនឹងចេញទៀតផងព្រោះបើចង់បានប័ណ្ណកម្មសិទ្ធិគឺអាជ្ញាធរភូមិនិងសង្កាត់ហ្នឹងឲ្យគាត់តែ5គុណនឹង20ម៉ែត្រទេដូច្នេះហើយបានការតវ៉ារបស់ប្រជាពលរដ្ឋពីមួយថ្ងៃទៅមួយថ្ងៃឥឡូវនេះគាត់សុំឲ្យភ្នាក់ងារយើងជួយបញ្ជូនព័ត៌មានផ្សព្វផ្សាយដើម្បីឲ្យលោកចៅសង្កាត់ប៉ោយប៉ែតលោកច្បាយក្រុងប៉ោយប៉ែតនិងលោកអភិបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យបានជ្រាបនិងរកដំណោះស្រាយសមស្របជូនប្រជាពលរដ្ឋជាង40គ្រួសារនឹងផងបាទលោកចតាបញ្ហានេះវាមានកើតឡើងជិត10ឆ្នាំកន្លងមកហើយហើយប្រជាពលរដ្ឋនៅនឹងគាត់មិនមានលិខិតទទួលស្គាល់ឬក៏ជាកម្មសិទ្ធិអីជាក់លាក់ទេការគាត់ទៅរស់នៅគឺដោយសារឃើញលើដីរដ្ឋដីអតីតរបស់កងទ័ពហើយដល់ពេលតុលាការគេចេញដីកាមួយគឺមិនអោយអ្នកណាទៅរំលោភលើដីរដ្ឋទេទុកដើម្បីអភិវឌ្ឍឬក៏ទុកដើម្បីបែងចែកដីសង្គមកិច្ចអីអញ្ចឹងណាលោកតាដល់ទៅពេលប្រជាពលរដ្ឋយើងគាត់ចេះទៅរស់នៅទៅហើយក៏លក់ដូរគ្នាបន្តទៅលោកនោះដែលជំនួយការភូមិណាគាត់ក៏ជួយធ្វើលិខិតបញ្ជាក់ក្នុងការលក់ដូររបស់ប្រជាពលរដ្ឋប៉ុន្តែលិខិតគាត់នឹងមិនមែនសកលភាពឬក៏ផ្លូវច្បាប់អីទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែលោកចិនកំសាន្តនឹងជំនួយការភូមិនឹងគាត់ថាបានដឹងឮអញ្ចឹងណាឬក៏ជាសាក្សីអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែនោះអ្នកដែលមានអំណាចមានលុយគេតំណែងជាមួយសង្កាត់ជាមួយក្រុងជាមួយខេត្តនឹងសោយដីធ្វើប្លង់កម្មសិទ្ធិមកលើអដីគាត់នឹងដល់ឥឡូវនេះគេមកទៀមទាដីខ្លះអ្នកខ្លះក៏មិនប៉ះពាល់ដីទៀមទាដែរនៅដីរដ្ឋដែរប៉ុន្តែអាជ្ញាធរភូមិគាត់ចេញមុខមិនមានអាជ្ញាធរសង្កាត់ទេប៉ុន្តែបើអាជ្ញាធរសង្កាត់មិនគ្រប់គ្រងក៏អាជ្ញាធរភូមិគាត់មិនហ៊ានដែរភូមិច័ន្ទគិរីណា
còn trên mà bay chạy đây chung và chia pro tu bay nơi chết đọc cho năm này khá miền đó lương đọc cho năm tiết ạ cứ quạt ao ta pram mai quân năng mà phê mai tê bà được ta bà xong ao nhà thô nơi sừng cắt bay bay bà lúc từ chặt xa nơi và xa là bỏ sập đại làng vĩnh ha và chia pro ru nơi đập bắn nát đòi sơn được hiệp đợi mình cá phát đăng phát đó rồi dạp về pram cho năm chốt cứ khai chỉ cầm sơn được bỏ quạt bà ao quạt tư pro đây nên quạt riêng rồi còn quạt cắp rồi quạt chạm vô quạt ở miền đây nơi quạt từ đời tín đồ tam là tập hiệp bà quạt nè khai ai chạm ban hà sập mai buồn chung nè nè khai ai chạm ban rồi mai buồn chung bà chân cứ tha bởi dương mưa ở tất tập hiệp chạm đáy cứ phụ quạt luôn nơi tín đồ chia đọc làm hỏi chân tụ bay chim miên ở tháp đây nó chia đây ở tít tạc con toa ở đó bên tay toa con toa còn bạn bọc bong chào hai cái lại nông bà ở con tại tha ở nhà thô tháp tụ đây nó chia toa sản bạc bảo luật cho bởi dương đăng tháp toa sản bạc bảo luật về đã bị chia chun châu từ nơi cao bị chia đọc sang muốn nữa ở luôn phòng từ ham khoát quát bà ở luôn đã bầm ram từ bà ở luôn từ ham quát tới quát mình từ nơi cả bên tay mà bị ở luôn đây xung cả lùm luôn ở luôn xăm nhăm ở luôn không biết sản bạc phép nó cả tụt cắt ở lúc miền sầm mặt phía con cá cá phía đây là bò rót, ấy lời đi đây là bò rót nơi cả lại nông việc khai thì chia là bò phụ quạt hôi, bởi ta mà sao bò sầm bách cứ tập trăm trăm cứ đây bò quạt đây, chân anh ấy còn luôn nơi chuyện đọc nằm, chân cá bánh chay trong từ tour score thật đây bò rót, vận tải dương bánh chay chun cua sa bò quạt ở bán xong rôm phong, có mà đặc biệt đây bò quạt ở mà pay con há, dương ao ta phải ăn quân mà pay có việc xong nay chân nhà khác còn bao nhiêu mà rồi quân mà rồi nhưng tới đó bị có dương đó sẽ ai quát thay ao tập hẻm quân mà thấy có việc ở xóm rộng này chân không có đó sẽ ai xóm ao lục trai sự cắt bài bát hay lục trở vài không mà mấy ta đó sẽ ai nhận ná ao viên miên to là phép sử dụng phụ quát tựa dọc bàn bà phụ quát to và dù mà hỏi đây bà tôi bây giờ quát luôn nơi tin luôn mình sẽ bác cả đó bên tay phụ quát bàn luộc rứa có tình khi mà nẹ tên mà nẹ phát đô bật chắc bản to về rồi hôn hơi bản to về nó cứ khác quả là miên cả đang lưu về thiên phum này cứ bị luộc chân cầm xa năng nuôi cá phum ba chỉ nuôi cá phum ní ta bất vía mình bên chia hạt lệ ha cả thể chốt ấy tê còn tại ca bản chạy thác buộc quát luộc bị môi tới môi đại miên luộc chỉ nuôi cá phum đang lưu ba vía mình bên chia lấy ba bên tay ní cứ chỉ vùng than môi thác buộc quát bàn luôn nơi bị tham nam men ba chân ở vây đây chậm lại lúc cứ chậm lại trong nẹt miên prạ nè miên ẩm nàng rương ấy bài chỉ miên phlong miên sức phơ phlong cớp lượt đây là bà phụ quạt cớp khắc bác cớp khắc mình bà chân ở dưới xua thả tao vì dạng bệnh vinh phụ gạch đây lại đầy rốt này rương ấy bàn bà cô miên ẩm nàng miên lùi nâng quạt ai thử phlong bàn hóa phlong tiết sao ta co sang mạo bòi rồi bị mạch rồi biết co sang phlong ở lúc nơi một tí sau ở đây ở lúc vô lây xong bây giờ chai sức cắt và thiên phung của ở lúc vô lây mình bắt chăm kiếm pháp đi bà ca co sang plong bán cứ thả thở miên đấy khá bà miên ca từ tour score bị chặt prum song hang từng oh từng bốn chung nằng miên ca từ tour score bị mê phum chạy giật cắt lang tơ hộp đọc hàn ấy chẳng sóc ấy chẳng tơ tước ai tranh plong bán tự đọc hẹp trong này hơi ở lô co sang bán đòi được bị mệt chẳng bán này ca co sang bán đi cầm ca khúc khất bốc rồi lui hơi chẳng ở lô nè miên prạ ở lô nè thôm nè để trong bán đây bập chia bờ đoạn đấy bởi đăng luôn cua đọt luôn thòi hỏi đây công ao ngập hiệp trang phơ của lối cho sừng kết bánh hán đi bộ của lối bên tí ơi vì mà đã đây bỏ rốt và chia chôn nợ bán hay luộc miếng phóng đi hay ở nhà thơ sẽ cắt luộc mưa phòng bà bánh hán đi bà lúc dịch ta bánh hán đi bình môn mến thả nhà thơ mân tử tù school và chia bỏ rốt đi đối lúc dịch ta miếng xa vì miếng lý khách bắt cả than cái tệ dốt na sầm nhập từ tour school và chia bỏ rốt luôn nơi cái lại nâng tê bị bố đấy đây nông tổ lá ca cái hàm khoát có phần tay miên ở nhà thô môn môn bộ hợp cho dân khách ấy nếu mình gặp lạc đầu trong ấy mình gặp lạc đầu nè bà chia bỏ rốt tình nơi cứ bị chia bỏ rốt cây cỏ cửa con tốt khang mà ra cam ấy tự luôn nè bà lấy nít trong dây miên trở nên nói nha trời như đứng đây bòi bài này nợ phu mà chăn cái đi nè ở nhà thô dây to to kia rốt tên mặt trái phu nước đây cứ tha bờ thì chạm nơi lưu đây để rốt ham tục tà là ca ham khoát tục chỉ đây rót nắng mình dốc ở lớp pi mà thấy ở pi các bạn đắp từ mà pi pramai tê và lon máu luôn ta chỉ đọc năm muốn đấy và đo pi ở lâu nít đây miên tầm lại đo đây miên tầm lại quát tê chụp cho ao so tập bẹt đá bình phải cho một thấm pram nâng một thầy bình trong trong xua lúc mày phum che thà nấp nôm pinh nhá buôn mai buôn tắc ai vừa tiền là về bàn
mũi tận 5 mét, bay 5 mét, bay mét nó thở ấy. Bàn tay phải chia bờ rót phơi tia chơi. Mẹ niệm ắt lang đi. Chẳng phải thở tiên chơi mau quay cho lang. Thì em mai cho prung kia nó phơi tia mặt bàn này đi. Phơi tôm. Chẳng bao phải chia bờ rót quạt mong ta miên cầm nứt áp thì quạt miên ấy. Khi ông xong bình. Xong rồi quạt bàn bằng bơ rưu quạt bằng bốn mai tư. Ba thay ở plong thầm thở tư. Cũng ở quạt phù miên là khá khó thông này. Nâng bật thông này cắt ở khói nè. Tại cắt mà đó thấm phải mai về tôi bê. Đây nè lời nè. Bên nha, phải chia bỏ rốt mùi chỉ nốt lăng cho đó sẽ là trong này. Đó sẽ là trong này đây. Phải nghe dương của phung tạm đàn trong đây. Sẽ ai nâng chanh bỏ miền thì mau bằng thay đi đây. Chẳng xong ai ở nhà thô phung, ở nhà thô sẵn cắt. Cứ bắt đầu ai phải chia bỏ rốt để bán rốt nơi lực bị bàm chân em nụ. Bất mến thì môn còn gần mấy nên cả đá sẵn em trông trông mến. Bằng tay cả nơi rồi bác quát cứ sọc sàn lựa đầy rốt. Hai con mến, mà tôi ngay ní con mến mến miền đây trong hôm nay. Bạn tay miền nẹ miền làm nát, nẹ miền lối thơ phong bàn. Tích tiết trong dây dưỡng là nẹ thơ phong cho anh lưu đây. Chưa bỏ rốt miền ông mà nẹ nó chia tay tại trường. Chờ này lối ở chia một con là lấy đây đây bỏ kia ấy. Khi miền phong thầm thầm. Chẳng xong tự lập tự vĩnh cư ở nhà thơ phu mà nhà thơ sẵn cắt. Bòi bài nắng mệt ta bắt đầu ôi và chưa bỏ rốt giam tích. Pram mai các ba bắt đầu ôi mà phê mai đừng chẳng tư. Quát sóc sàn quát phổ ông thật tui lưu hơi. Hay sao bị nắng tư dưới đây rốt. Lúc chặt chay mấy có chặt chay tư. Bởi chay mà ổ tế tục xử mẹp chết khối thì có tục tư. Bàn tay đò chặt chay mà thấm phèm mấy nắng xử mẹp chứ bỏ rốt. Tô mẹ nắng không? Nó bà này. Nắng tìm mùi. Mùi tiết đẹp trong trong này dây để ôm mẹ nó. Để căn cả nắng á. Quát chứ à tay tạo cho được chuẩn. Quát lụa ếch chay, quát hứa ếch chay, quát bị cá thôi, quát hứa ếch chay. Lụa, quát xóm lôi bàn chiêng một con đó là. Quát tự tinh đây bị kế nó là tinh to nó còn mẹ đá chân cầm sang tiết ạ, chỉ nuôi cá phun tiết ạ, cứ quạt tinh đây tung mà pon tinh tôi, đó là pè lớn nè, mà cha phong kê miết bay phong, kê miết đây bay phong, thà ai đó máu, miết đây bay phong, chom bọc quạt mà phong đại quạt tinh bị kế, nè cái lấy nắng á đại phiếp nè, ai chịu thoa đi luôn mấy phùng, nắng á đại phiếp ai chịu thoa lư bị chưa bỏ đọt, chẳng xong rồi bánh hà ní xong rồi ở nhà thoa sẵn cắt, quay pet, ở nhà thoa trong quay pet, nâng áp bị ba khay bởi tim bên chơi mấy thà đó sai. Miền cầm la phim nâng dưới thoa lưu bà chìa bà rốt cây cỏ đại quát sốc chất tận nơi đầy chùm ca minh đầy prung tên ca phía prung tên đó là đầy miền nằm lây nôm khía từ thuốc ba quan chăng chông chưa tha có mục rít đó thay bác có mình quan trô ở nhà thô đầy bà bật mặt trăm tới đây ba ta chất rất có sai sắp cửa xa là một chiêng sai sắp cửa xa ba ta chiêng sai sắp cửa xa thế xong lúc áp bà khách bà mới ta mà mơ là bạn miền trạng khổ vì sai về cho ngài bằng thách tớ bố thác bố quát sốt tập chế chân khám ai đôi khí nế hai quát ở phía trang chế chân bị ca tiết hai quát ở mình bên nẹ khlác quát tới chặp nữ có dư mà thái đá hai nẹ khlác tiết quát bán tinh to đôi chế ta mà nẹ quát chế chân bị ca chăng quát hồi đức ếch chai phong quát tùm rộm rộm lối bán nâng tinh bọc nẹ phù mọ dương nâng và đọc về tinh tớ là lưu sô ta đầy bọc quát rồi bác chôn lòng cho mỗi kia tiết cứ quát ăn đã ổn khâm hơi. Chẳng đảm bây ở phía chiều bà rốt mình sẵn khâm tôi ta lục ở bạc hẹt bà chọc tới tòa hai tới xua bộ quát tèm chiên sai sập cổ xa nâng ta nẹ nam mình các bác đây bỏ bán nẹ nam mình các bác đây bỏ bán cứ bà dương miên bẩm nón đọc sai chung bộ quát rương bà bánh khiêm chiên ta ớt bị bạ thì dương dô ta cả đắc bi bây sẵn lắc cho tôi hai bà chiên chân mà bỏ mốc đồng thà lấy co mình các bác đây bỏ bán và đòi màn dương cho mình chạy sẵn khô mình các bác bán và đòi màn bạch bòn bà hãy chăm dương thà ấy lớn ít bờ sân chuyện đây bà rốt dương cẩm nọt chỉ cô ca tới nhà na thôn dương thà nhà na thôn của thôn cho nhà na tôi của tôi cho bàn tay dương cẩm nọt đấy quan thà lớn cẩm nọt quan thà các bạn đắp quân được thầy dương cẩm nọt trắng ô thì họ trắng dương vay à không đây thì o năng viên bảo màn này ta trắng dương vay chia sai sập của xa qua tới chuyên sai sập của xa thì chạy qua tới tam lật được phía đây chạy đây tới thôi soi bảo màn chăm dương kết cu oi ở luôn để tham viên nhà thôn từ thứ phong khổ quá nè chạm dương nơi sọ đấy dương ai ao đất rồi còn sai người qua tới cuộc đây đây bao loạt đi bản chân không niêm mà nhà thuộc khách ai lụ đây nên ai đã thông nên tạm đón từ do thay vì cá nên do từ sang xong tí pet chui đó cả má cả pria rồi cùng tất cả các bạn cả họ mới chẳng từ bà nên là o riêng nhóm chưa tha đầm nó sai bà sân chỉ o lụ trai dịch cắt o lụ mi phum lụ áp bị ba khét lụ thiền ti ấy nó châu rùm đó sai bà ở trong ban phải cháu chân chưa tha đó sai lớn nè bạn ta bật đọc sài hơi con tục luôn anh phong con tục bạc bụi phong con tục nẹ nô phong cứ thả đọc họ tranh đi chẳng không dừng khâm ta bởi dương phương chỉ mê chậm nách cho thầy dương nâng chia sụp hiên tuần sai và bạn đọc tranh
bàn tay bởi dương chỉ mê mê chấm nái chỉ sắt cho trọ thế cứ thắt đọ tranh thế bà nâng hai ni chỉ sản đồ bộ bạc chấm cứ chăng bà lúc chúng ta rương đây là sừng cắt bòi bài còn bòi bài khai bản tin miền chơi những miền pi phum tai nơi sau mà phum chăn của riêng đây đại quạt nơi to ba chiên sai sập cua xa năng phum mùi thiết quạt ban sầm lọp sầm lúa chăn nhây bà ní à sai từ lửa nhà thôi phum nơi lúc chúng ta miền bắc sang chăng công mê chấm nái công miền chấm nái thôn ngô pi dương ở nhà thôi nó có việc hú hai đây cả lo máu nó chẳng mê chậm nái dương thương mấy ao viên đầm lam thêm đừng giúp thoa lừa bị chia bờ tư quạt mình tiêm tia ấy cho anh tê cả lo máu dương ban bạc ca bạc quạt tha tại chạm nơi nó cứ cùng ao lừa bị các bác đập mệt và đó một hơi hơi bẻ mệt ấy lấy dương sầm rùa máu là mong bánh có quạt vô hơi con mò sầm rùa bẻ cả đá chẳng quạt mình tu vô tê chẳng xong ao lô cả nhà thôi phun chăn cả rí ở đây lô miền phú sinh chăn đi lô mệt ta lúc người ta kết cu ở pi ca làm bạn bảo chia bờ đất phong hay bờ lúc ao quạt tập ram mai chẳng quạt sang song tia chư mình bàn tê bờ sang song tia mò ban tại quạt miền lạt thì sang song tia mò tê hay bờ chia bờ đất nơi nóng lúc đang ngay nằm bón prum nằm bón chẳng cam mình quạt to su nơi chết đắp năm hay ban hay lúc thứ ba quạt chẳng nói hai thứ ba quạt ấy chẳng trong châu rùm một phần nào ba nắng hay bỏ mình đi chơi sông sẹp và phần đi hai sừng khâm tháp nẹn nghi là bao nhiêu trăm khay nâng nâng bật to thưa bỏ làm gì đi ở ban si chấm rớ dương tới sầm phi ở cướp phi kỳ tận oh tem bị chia bờ rót tem ở nhà thổ dương tới thưa bật sầm phi chấm mới quạt thà ta là tập phi khang khay cái ai ở bảo man tập phụ quạt ba hai bị chia bờ rót quạt nôm po bảo man hai trăm chấm ở nhà thổ khay quạt đo sai đòi vị thế nào bà nâng hai phố tha nơi anh nằm tiệm bờ muối ní đi đặt thai ba ban bậc ca hai tha cùng ở bị chia bờ rót tập nè so bà hai chị phải xét xong ai ở nhà thôi xem mặt cái tiếng ó phần lươn này càng nghe được bọc luôn thôi ở khăn chuyên môn sẽ cam chuyên môn đọc sai ở ban lươn chuyên môn bà nên cứ chị phải xét bọc bọc điều đặt thảo bà chẳng xong ở lúc mẹ ta đọc phải xét bọc quạt tư bà đọc bây cũng ở phía bộ đoạn tập đề ta phía bộ đoạn tập đề ở nhà thôi nâng xem mặt cái cửa luôn nơi ở ban sọc đây.